abanyali bali babito buyamole Nigeria tebe buyamono gabana asokoleta efan so bie yoko goro mwaka nya turago mwata abanyali bali mbana rete kurwe ngaki nya chae emechia so so ya kabeira na iwe to monto ya bona ro ko abantu chire sanga mba chaga tara ko anda ngina omonto raro takete gafang so ni eteba ngaki moko matebia kaba nangana ko chaga iga na de chure ke stikuiki ko ra pura chikwa ye cheto chire nchara to ko chikore uniform ikiga ko garo monto ya omara utarete ko saria lakini amagoso to ba to ko bekera ko na kwa mobereka igo na kwa bereka bantaba igo ngo kwa na buna seneta ya kisi na de kwa na buna activity gabana ditanga tikata yeke sambu ya mono mwabe kama tangazo ninche acting activity gabana nyongere chisakwati chilichiko ruhu chimbori mwa na ninche nalia bali mwa kolega asina gabana mbuya mono sana bana ebitina bike ba aba musiem pa antire kolega asina gabana ba chake ko murwani chinchira chionse aba tontu atega na ruani gwe tigato bakari aba saitani agwa barokia bakoraki batige asante sana omoiso gabana ya mona so gukora corruption amagana yo boibi bwana nge account waherire bali batagete waka myembeo batige tache papi igaba na kabisa abantu baito banyore gento bakoria nari to baza kuba pasta na saba muntu yo kokoko sana itro otore biyamo na tukogenda lakini abaisha tikabasike gaba na aina